aigo mwancho morigireri ni gonda se chiro ya daraja mbili kutoka se kaunti ya Kisii aneno akembro ni ya nyarako bakegotwe nyinge mono kigima iye ira mali bagosieka chipara na goswa se para ni molioka asa mali banyarako bakagosieka metaro aywa nyarako bakagoswe para ni molioka aywa ase chigari cha nyarako bachikorre mireme ko muyo gweta se para yiga korengana uroro chama cha yiga ni gasikire para ni molioka iye koro kinge metaro yeka ase chiro ya daraja mbili igo ya sikire no ene chipigi ni go cha nyarako bachikorro kongu mono kigima aiga na se chiro ya daraja mbili ase para chigari cha nyarako bachikorre emechande mena yo gweta gekogera macha mangeni go ichirani rona kwire bintu bya baonchereri nabo iko amacha yani ga ichoire kyanda gikomi mwancho morigeri buno rigereti edine bitanda buno rocho moga ko yakanyara ko bakagweta ka bugo ni garo ro bakungo bono mono kigima gekogera ni ge bitanda ge nyarako bikurwa amona macha nabo go ne bintu bya baonchereri bechire yo ya daraja mbili orengana buno rocho nga amacha ye gani ga ndreka comment kana ruwa sanya rako bakago tije makaro ko ni ga ire bintu kigima moye go mo no mo nyarako bakakulimira sa macha ime amache ni ga nyarako bakakulimira mo mino yo ime na indi do chenga banta bange bachire nyarako bako mokonye ge kogera macha ni ge pigi ya nyarako bakakulimira ro chime base ndo chenga awanta baiga ni go banyarako bako ameria macha yiga abanyarako bako takagotambuka na macha ni ga nyarako bako ba mange mono kigima orengana buno rigereti ase TV ya Endim TV igoro chenga macha ya niga ndata comment kana ne chigari nigo chigendrete korobo kungono kigima mwancho morigereri wa Endim TV aiga ni chiro ya daraja mbili kutoka se kaunti ya Kisii asa macha nyarako bakago sibe para korengana ni mbure nyinge ya nyarako bakegotwa iye ire chigari konyora obukongo weta ase bare yiga mwancho morigereri wa Endim TV aiga na se chiro ya daraja mbili korengana buno rocha macha nyarako bakago ichirana ase pare yiga jomna chose bunyaga kani kongendrete ko kumanyiga naringa aiga na se chiro ya daraja mbili yo kutoka se kaunti ya Kisii ibye kurawa muno mugava na James Elvis Somali Bongwae iga emetaroni ya tichire korengana kuna macha manga nyarako bakago to aiga nalia aiga banta bange nigo barorero bakummono kimo gotambuka no ene chipige muno rocha chikare kolimera abantu nigo bakumininga nge connected cyangwa ko bageko base kaunti ya Kisii anene mona se chire ya daraja mbili